Acara sianga. Kalau baru bukan lagi. Speaker kan? Pokokna limang rupa, limang rupa buno. Iya, itu yang kamu dilarang pulang anu di rumah. Tidak. Ih, nakata mangaseng. Langsung ribut. Asik, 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 asik. Bagi ruang atau bagi ruang? Itu deh. Bajina kayaknya baca tinggi dulu. Kain kanang. Kain kanang. Baru luru namanya. Ini kan tahun supaya. Boy, kejar aku sih, apa jadi sering apa? Iya. Boy. Thank you.